Spend less and smile more this season with the Amazon app. Why am I a Vrbo host? People come together from all over to enjoy my place. So I'm making a connection with hundreds of people. Kɛl rɛw wä diɔ̱k kɛ ŋuan, kɛl rɛw wä diɔ̱k kɛ ŋuan, malɛ kɛ run waŋ ɣän ci bärɔn Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛɛni ti naath, kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Go̱o̱rä ɣöö tëë ti bä kuën jɛ ti bia rɔ̱dun pal piny kɛ kɛ yɛn Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bi yɛn liɛŋdiɛn, bi yɛn kɛ nhɔk. Ɛn walɛ diɔ̱ɔ̱k lä ni cäŋ kɛ 14, kɛ pay ɛ la cual kɛ pay ɛn wɛrɛwdiɛn. Ruɔ̱n 2022. Ɛ jɛn ɛ topic ɛn bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ i̱ gaat ciɛ yɔl nyaadun ɛ jɛn kuɛn kɛ mɛ. Di̱t ɛmɛ ɛ ɣän ɛ kuacɛ play cɛ rɔɔdɛ play ɛ gɔaa. Kä ɛ di̱tdun mi luni ɣöö engagement nyaadun ni Maratha. Ni Maratha Nyamac Louis Gatkuɔth. Ɛ jɛn this weekend kä yɛn ji̱ yual kɛn diaal. Ɛmɛ ni ɛ Nyayow ɛ jɛn, nyamɛn kula ciek dɔmuɔɔr ɛn kula your in-law. Jɛn ɛn ɛ tɛmɛn ɛn ɣöö ba mi la cɔal kɛ engagement party dee kɛn ɛ dɔmuɔɔr ba jɛ lat. Mi luni ɣöö yɛn gaat ciɛ yɔl diaal, yɛn nyɛr ciɛ yɔl diaal, yɛn män ciɛ yɔl diaal. Bia rɔɔdun prepare kɛ engagement party of nyimandan ni Maratha Nyamac Louis Gatkuɔth. Mi luni ɣöö jɛn this weekend. Diɛ ɣöö jɛ gua̱a̱p bi Nyayow ti thi̱n ɔ kɛ nɛ nyɛ cua̱a̱rut kä ciɛ yɔl. Kɛ ɣöö bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ciɛ yɔl. Kä bikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ciɛ mi nyɛɛl ala ɣöö cärɛ nyɛl puɔ̱t ma kuɛɛk kɛ ŋɛŋ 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 tith a cuɛt. Mi luni ɣöö ma thiec jɛ nhiam ɛ Maratha Nyamac Louis Gatkuɔth kɛnɛ David Nyaŋ Kueth engagement. Ɛ jɛn this weekend dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Kɛ cäŋ kɛ 17 kɛ pay la cɔal kɛ pay in wɛrɛwdiɛn ɛmɛ, ruɔ̱n 2022. Mi luni ɣöö bia rɔ prepare yɛn gaat ciɛ yɔl diaal kɛ Maratha Nyamac kɛnɛ David Nyaŋ Kueth engagement party. Kɛ jɛn this weekend dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Ti̱ti̱ kɛ kɛn ɣöö bi la̱r yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛy naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cä wä live ɛn walɛ kä my YouTube channel. Ci wire cɛ lät thia̱a̱ŋ, but cä go̱r bɛ mɛy ɣɔn, go̱r ni ɣöö bɛ ɣɔn kɛ ɣöö next time cä bi lɛ moc kɛ problem. Mi luni ɣöö ɛn walɛ bi tha̱a̱ŋkun ni ŋuan bikɛ ga̱a̱c, but bɛ share yɔ. Bi riwdun diaal ɛ jek. Mi luni ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn ɣöö bi la̱r jɛ kɛ thok nath, kɛ thok nɛy naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ Maratha Nyamac Louis Gatkuɔth. Kä ji̱ yual kɛn, nyɛ yual kɛn. Mi luni ɣöö jɛn engagement party dɛ kɛnɛ David Nyaŋ Kueth kä ciɛ mi nyɛɛl. Ɛ jɛn this weekend dhɔr mi la cɔal kɛ Omaha, Nebraska ti̱ti̱ kɛ kɛn i̱ gɔaa bi la̱r jɛ kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ kɔn i̱ banɛ governor duŋ Jonglei State, Dine Cagor. Kɛ very significant momentum ɛn da̱a̱n ɛn cɛ la̱t kä ɣöö ba gaat ti ca kidnap kä Yirol ɛ biäpɛ ni bɛ kɛ wä nööŋ. Ci jiɛɛn ni puɔ̱nydɛ cɛ wä ni Buɔɔr, I mean cɛ wä ni kä Jɛbɛ. Cɛ wä ni kä Jɛbɛ ni thɔŋ mi ni kä administrative duŋ bumɛ ni mi kä Jɛbɛ. Cɛ gaat da̱ŋ 11 tëë ca kidnap ɛ Jɛbɛ kä Yirol kä ro̱l lɔɔkä. Cɛ kɛ wä lor ɛ la puɔ̱nydɛ. Cɛ ji̱ administrative bä tɔk kä di la cɔal kɛ Jɛbɛ ni kä bumɛ kä Murle area. Cɛ kɛ jiök i̱ gaat ti go̱o̱rɛ kɛ. Ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱ wä mɛmɛ ciɛ jɛn the sign kä ɣöö banɛ tekɛ relationship mi gɔaa. Kä ɣöö bia gaat kɔ bia kɛ kidnap. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö banɛ gɔw, banɛ gɔw puc ɛ ci kɔn bi tekɛ case. Ɛ ci kɔn bi tekɛ mi la cɔal kɛ disagreement. Ɛ ci kɔn bi tekɛ war kam ni kɔn. Citizen ni kɔ tiee ti tiee ni ti cia kidnap ti nööŋɛ kɛ. Mi luni ɣöö ci Dine Cagor cɛ gaat tɔ̱tɔ̱ cɛ kɛ nööŋ. Dɛrɛ ku la tɛ luɔc mi di̱i̱t mi tëëdɛ kä Dine Cagor. Thank you very much, Governor. Ɛ jɛ la̱t ɛn go̱o̱r kɛ banɛ lät banɛ wec rialikä banɛ rɔ̱dan ŋa̱c kɔ kɔn gaat Junub Sudan ti 64 tribe. I̱ ben dho̱o̱ ja̱thi̱n ɛ tribalism cärɛ kɛ nyär puɔ̱t ma kuɛ kɛ ŋɛŋ ŋɛŋ ɛ nyɛ jany. But we will keep continue. We are the Junubin ɛ ci kɔrɔ bi kidnap ce̱tkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱lä. Dhɛrɛ ku la tɛ luac mi di̱t mi tëëdi kä citizen ku diaal kä Jɔŋley. Thil la̱rkɛ ji̱ tɛ luac kɛ ɣöö ci gaat tɔ̱tɔ̱ ci kɛ wä luɔc jɔk dhɔr mi la cɔal kɛ Murle ɛ jɛn luni ɣöö tɛ luac ɛmɛ bɛ wä kä Dine Cagor ɛn ku la the governor of Greater State of Jonglei. Thank you very much, Dine Cagor. Ɛ la̱t mi la la̱t kɛ ɛ ram mi ŋäc ŋuak ɛn jɛn. Ma thiec ɛn dɔ̱diɛn bɛ la̱th nhiam commissioner duŋ gold ɛn Wulaŋ County ni dämandan ni Riɛk Ga̱a̱c Gatluak. Riɛk Ga̱a̱c Gatluak ci ɣɔw tekɛ report mi ci cop that ɛn ɣöö dho̱o̱l mi la cɔal kɛ Banɛ Guɛl, dho̱o̱l mi la cɔal kɛ Korpal, dho̱o̱l mi la cɔal kɛ Banɛ Gɛrciɛɛn. Mi ku la former of gold ɛn Wulaŋ County commissioner back then. Cɛ jɔɔc ɛ tämɛ ci ma thiec ben ɛ ɣöö ca jɛ yɛn. Kä mɛ ca jɛ yɛn kɛ jɛ mɛ kui̱ nɛy motive why that guy been arrested. Mi luni ɣöö go̱o̱r nɛy liɛŋ kɔn ciɛ muɔrɔ diaal kɔn citizen ku diaal ti te kä outside world. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ Banɛ Guɛl kä ɣöö ba yɛn kɛ jɛ? Ɛŋu ci tuɔɔkɔ? Go̱o̱r nɛy nɔmɔ kuäär kä ɣöö biɛ go̱o̱r ɛ gɔaa bi thar ɛ go̱o̱r ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö citizen kɔn diaal kɔn ji̱ South Sudan mi cikɛ jäl kɛ ɣöö ba bä näk ni citizen wä raan kɛ ɣöö wee ciɛ mani guil. Ca raan dee pen ɣöö bɛ wä gui̱el dhɔr ciɛ mani thilɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɛmɔ tɔ̱tɔ̱ mi ŋotkɛ kumɛ Junub Sudan kui̱cɛ luɔt ɛn ɣöö tëëkɛ ti la̱tkɛ rɔ̱diɛn. Kä bumɛ ni kä payam ni kä county ni kä state ni ti jiäk ti la̱tkɛ. A lo̱ tëëkɛ thuk ti jiäk ti bëë inɛy tɔ̱tɔ̱ ka̱pɛ kɛ cäŋ jɛ raan kɛ jalɛ. Kɛ ɣöö Banɛ Guɛl mɛ bëë ɣöö yiɛɛw jɛ cɛ jäl kɛ dec. Mi jiɛn kɛ jɛ kä ti la cɔal kɛ reformist cɛ jiɛn kɛ dec. Tëëkɛ ciekdɛ mi ci dak mi wëë lan ruacdɛ cäŋ kä Wulaŋ. Cɛ wä i̱ tëëkɛ mobilization mi wëë lat dhɔran kä Wulaŋ kä Golden County. Ɛ mëë ca käp kä Mandɛɛŋ ca jɛ pal yɛ. Ca ŋa̱c ɣöö nɛnɛ thilɛ mi jäl kɛ jɛ ca päl mi dee la ben kulɛ käp kä kui̱c kɛ jɛ mɔ ɛŋu. Well, go̱o̱r nɛy yɛ ɛ why bi Banɛ Guɛl bɛ te kä thi̱jiɛn. Commissioner Riɛk Ga̱a̱c Gatluak. Go̱o̱r nɛy ma thiec ɛmɔ kä ɣöö bi ɛ la̱t kɔ ɛ gɔaa why bi dho̱o̱l ɛmɔ bɛ wä kä thi̱jiɛn. Ɛŋu naŋ dho̱o̱l ɛmɔ kä thi̱jiɛn kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu cɛ lɛl ɔ? Ɛŋu mi ci dho̱o̱l mi la cɔal kɛ Banɛ Guɛl ɛ la̱t kä jɛ la̱t ni jɛn kä ruaadɛ? Ɛ cäŋ ɛ dec, cäŋ ɛ ni mac, cäŋ ɛ ni ka̱kɛ, jɛ lɛ jɛn kɛ yio̱o̱k kɛ ti ɣet ti thousand bir. Tin derɛ kulɛ wä cam kä Wulaŋ. Tɛ wä ram mi jiɛn kä Western world bɛ yi̱k jal kɛ pocket money ti bi kolo wä cam kɛ thilɛ wä kuɛn thɔŋ ni. A tɛmɛ ca yio̱o̱k ɛ bi ka̱n kä jɛn ɔ tekɛ thi̱jiɛn. Ca kuakɛ diaal kɔn ta̱a̱k ɛ bi ka̱n kɛ ɣöö cɔal kɛ yɛ yɛ raan reformist kä wëë kɛ cieŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ la lak batdan nööŋ ɛ dhɔran. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ la cieŋ ti jiäk ɛ nööŋ kɛ ciëndan Riɛk Ga̱a̱c Gatluak. Go̱o̱rɛ jiɛ wen ɛnɛ luäk ciɛ mani kɔn luäk ji̱ dhɔaran. Luäk kɛ wa̱a̱y bi riɛk mi ci riɛk ɛmɔ bɛ ben ɛ bi naarɔ ɛ ba dho̱l ɛmɔ ba yɛn kɛ jɛ. Go̱o̱r nɛy ɛ kɔn ciɛ muɔɔri diaal Riɛk Ga̱a̱c Gatluak. Go̱o̱r nɛy ɛ bi kɔ luäk. Luäk nɛy kä ɣöö dho̱l ɛmɔ a luɔ̱nykɛ. Ɛ la̱t ɛmɛ wëë la̱t cieŋɔ a wëë la̱t. Jɛn cɛ wä ɛ the reformist. Mɛ wä la̱t ni campaign nɔ. Wëë kɛ kui̱ ruac ciekdɛ ɛ jɛ naŋ ɛmɔ. Kɛ ɣöö mi bëë la̱t reformist dee yu jal kɛ dec. Kä mi bëë kɛ ko̱r derɛ yu jal kɛ dec. Ba ram jäl kä ruaadɛ nyan ti giliŋ. Ɛŋu mi dee Banɛ Guɛl ja ɣöö ba yɛn kɛ jɛ wɛl. Go̱o̱r nɛy ma thiec kä ji̱ that ɛn ɣöö duŋ Banɛ Guɛl go̱o̱r nɛy ɛ wa̱a̱y bi Banɛ tekɛ thi̱jiɛn. Ti kɛ kɛn i̱ göök bi lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ma thiec ɛmɛ wëë kä commissioner duŋ Golden County of Wulaŋ, Riɛk Ga̱a̱c Gatluak. kɛ kui̱ thiec inä mɛ ca dhol ala cual kɛ banɛ wälɛ go̱n nɛy ɛ kɔn gaat ciɛ läŋ diaal kä Golden County. Go̱n nɛy ɛ kɔn gaat ciɛ duɔ̱ɔ̱ŋ diaal kä Golden County. Go̱n nɛy ɛ kɔn gaat ciɛ ko̱o̱r diaal kä Golden County. Go̱n nɛy ɛ kɔn gaat ciɛ kuwa̱a̱c diaal. Ɛŋu mi yieen kɛ banɛ wɛl? Ɛŋu cɛ lɛl ɔ? Kä jälɛ jɛn kɛ jal ɛ wee cäŋ kä Wulaŋ. Kɛ ɣöö ci kɔn citizen ni kɔn bi pen wä jal dho̱rikiɛn. Kɛ ɣöö jiɛn ɛ kä party mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö jiɛn ɛ kä location mi dɔ̱diɛn. Ni ɛ ji̱ Riɛk Ga̱a̱c nööŋ ɛ ji̱ kɛ mi la cual kɛ SSOA. Diɛw ɛ jɛ ci ji̱ SSOA diaal, I mean ci ji̱ IO cikɛ dee pen ben kä Wulaŋ. Kä ci ji̱ SPLM cikɛ dee pen ben kä Wulaŋ. Kä ci ji̱ OPP cikɛ dee pen wä kä Wulaŋ. Inɔ to other county commissioner. They cannot do that. Kɛ party ni kɛn, kɛ political party ni kɛn rɛydan. Therefore banɛ rɔɔdan yi gaŋ kä ɣöö banɛ citizen ni ja̱ bikɛ jal a lɔr. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lar jɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ yɛ math thiec mi wän i̱ jɛn kä wut mi la cual kɛ Riɛk Ga̱a̱c Gatluaakɛ. Kɛ ɣöö ca dho̱o̱l mi la cual kɛ ba näk wɛl ca jɛ yɛn wa̱a̱y ba näk yɛn kɛ jɛ. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lar jɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ jɛ liɛŋ kä Riɛk Ga̱a̱c Gatluaak wa̱a̱y bi ba näk tekä thiec jɛn kɔn other citizen ni diaal kä Golden County. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ lar jɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ man dɔ̱diɛn ɛ math thiec mi lath ni jɛ kä supporter ni diaal tin ɛ kɛn i̱ kua̱r yɔ̱ŋ ɛ ca support kä IO. Ko̱r ɛmɔ mɛ te dhɔr mɛ la cual kɛ Upper Nile ɛmɔ. Mi kui̱ri wudun diaal ɛ support ala wen ɛnɛ ku yɛn ɛ support yɛn a yieth kɛ dec South Sudan. Kä yɛn tɔn cɔɔr yɛ rɔɔ kɛ yɛn nɛ wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar ce̱tkɛ mi cä tha̱a̱n ɛ lat cɛŋ ɛ pan. Gaat kɔn ɛ tɔ̱ te ba näk kɛ kumɛ Jinub Sudan tɔ nhɔk yɛn nikɛ. Cia nhɔk nikɛ. Kɛ ɣöö kumɛ Jinub Sudan yɛ kumɛ Jinub Sudan. Kumɛ Jinub Sudan mi ca joc a ɣa̱li. Bi kumɛ bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ luny jɔk. Ɛn tiɛl. Ɛn tiɛl ca mɛn go̱o̱rɛ ca jɛ jek kä citizen nikɛ. Kumɛ dee joc dee näk dee näk lakin ciɛ ɣöö i̱ ca thil luɔt. Bɛ luny jɔk. Kɛ ɣöö bɛ make sure who those guys are. Te nak kɛ na tɔ̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Te ca mal go̱o̱r tɔ̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Mi ku yɛn a support i̱ ca dec South Sudan mi 7000 i̱ ca jɛ joc. Kɛ ruaacni ka̱a̱cni te lat yɛn kɛ. Okay, a kua joc. Guic yɛn ɛ jɛn the end of it. No. Bɛ luny jɔk ɛ kumɛ. Bɛ luny jɔk, bɛ luny jɔk, bɛ luny jɔk, bɛ luny jɔk ɛ bia jɛ ŋa̱c i̱ yɛ kumɛ. Kä yɛn mi ku yɛn Riɛk Macar support dec ɛ ca luny ɔ. Ku yɛn ɛ unified force. Mi te dec Riɛk Macar rɛydɛ. Mi te dec OPP rɛydɛ. Mi te dec SSOA rɛydɛ. Mi te dec kɔn ji̱ SPLM tin ku la the ruling party kä country tëë rɛydɛ. Ɛ jɛn mi kualɛ cɔl yɛ unified force. Ɛ unified force kä ɣöö bɛ wec bɛ jɛ gaŋ. Mi ku yɛn ɛ support ɛ ɣöö ca kä wä näk. Kä yɛn tɔ̱ cɔl yɛ rɔ̱ kɛ yɛn nɛ wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar in another way. Bɛ yɛn ɛ liŋ yɛn mɛ lät yɛn ɛ. Liŋ yɛn ɛ. Ɛ jɛn ɛ kualɛ la̱r jɛ cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö pa̱nykun go̱r yɛn ɛ gua̱a̱ wun ɛnɛ. Bia rɔ̱dun mat Gatwec Duel, bia rɔ mat Wulony, kiɛ bia rɔ mat Duer Tut Makuac. Bia rɔ mat Thomas Cirillo, kä bia rɔ mat Paul Malong Awan, kiɛ bia rɔ mat wut kɛ mi la cual kɛ Pagan Amum. Kɛ ɣöö dec ɛmɔ ɛ dec kumɛ. Kä yɛn tɔ̱ ɛ yɛn kɛ yɛn member kä party duŋ SPLM mi te Riɛk Macar thi̱n. Te Riɛk Macar kɛ gaat thi̱n ɛ dec ɛmɔ bɛ ya lony ɔ. But now ku yɛn ɛ support ya na̱kɛ. Kɔn Nuääri ku kɔn ɛ support ya na̱kɛ. Guic yɛn ɛ kumɛ bi give up ɔ kiɛ kɛn bi give up tɔ̱ni. Kɛ ɣöö by any kind of way, we will do all necessary. All necessarily. To make sure ɣöö ɣa̱li tɔ̱tɔ̱ bi kɛn a ŋa̱c kɛ ɣa̱li. But mi ku yɛn a support, guic yɛn a nhɔk yɛn Riɛk Macar. Guic yɛn a nhɔk yɛn kɛ kä gaat Nuäär rɔ. Tɔ̱tɔ̱ kä White Army tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ yieth kɛ naath tɔ̱. Nhɔk yɛn nikɛ. No, cia nhɔk nikɛ. And I don't even know what exactly you guys are doing. Huh? Mi ruac yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca dec kumɛ Jinub Sudan i̱ ca jɛ juuc ɛ White Army i̱ ɣa̱c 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 nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Nhɔk yɛn i̱ kɛ kɛ gaat ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö gaat ɛ tɔ̱ bakɛ thuk kɛ bikɛ thil raan. Bakɛ thuk kɛ bikɛ thil raan la̱r ni yɛ thɔ̱. Kɔn nɛnɛ canɛ ɣɔn canɛ yieth kɛ kumɛ Jinub Sudan kɔn Nuääri. Ŋäc kɔn consequence ni kɛ tin ci tuɔɔk kɛ ŋuni. Ɛŋ ni an yieth kɛ kumɛ. Mɛmɛ ci give up ni kuääranɛ cɛ wä rɛc. Ɛ ca ba̱a̱c. Ɛmɛ di̱t ɛ dan ɛ ku kɔn ɛ jakä ja̱ bi na yieth kɛ kumɛ. Ɛ ɣän cɛ kɔn töl bäm. Kiɛ cɛ kɔn can bäm. Ɣän cɛ kɔn can bäm gari. Cɛ rɛ nyɛr fän ma kuɛ cɛ kɔn can bäm. Ɛ kɛ ɣöö we are not really accepting ɛ ɣöö kɔn ni kɛ kɔn ɣa̱li. Dee kɔn ɛ support ɛ puc ɛ banɛ yieth kɛ kumɛ. Dee yɛn ɛ support puc yɛn ɣa̱l i̱ Riɛk Macar, yɛn ɛ support Riɛk Macar. I̱ gɔaa ni ɣöö ya dee kum Jinub Sudan i̱ ca jɛ joc. Mɛn ni ɛ Riɛk ruac ɛmɔ bɛ nhɔk. Gotta let us be careful kɛ what we are talking about in social media. Kumɛ Jinub Sudan, it will never give up. Ce̱tkɛ mëë kɛnɛ give up mëë kɔn i̱ tëëkɛ mi jäl kɛ kɔn kɔn Nuääri. Kɛ 2013 all the way to 2018. Mëë kɔn i̱ tëë mi jäl kɛ kɔn i̱ tëë mi ŋäc kɔn. Ɛ ɣän i̱ yɛ ce̱tkɛ nyɛr puɔ̱t ma kuɛn tämɛ. Ci ram ɛ thuɔ̱cni kɛ ciɛlɛ kä kɔn. Ɛ jɛn the same thing bä bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ repeat ɔ. Kac kɛn ɛ kɛn ɣa̱l ɛ tɔ̱tɔ̱ puc mi lot kɛn ɛ jɛ i̱ bikɛ yiëth kɛ kumɛ kä jiök kɛn ɛ kɛ yɛn luɔc ɛ dho̱rikun kua tɛ̈t kua kɛ päl ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛn tɛ̈t i̱ cikɛ duer ca mistake ca jɛ lat ɛ kɛn. Aa? Luɔc ɛ ciëŋdunkun, luɔc ɛ kä Pangak, luɔc ɛ rɛy Lɔɔkä, luɔc ɛ rɛy Ji̱käny, yɛn ɛ gua̱a̱ bäkɛ thi̱n ɔ kɛn White Army. Jiök kɛn kɛ ci ko̱r cɛ thɔk. Cia na cia kɛ joc. Bi kumɛ bɛ yut tɛ kam diɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. That's all ɛ jɛn ɛ go̱r kumɛ jɛ. But mi ci kɛn ɛ go̱r ɛ wä bikɛ yiëth kɛ kumɛ. Do you think kumɛ tëë kɛ choice? No. Bɛ rɔ yiëk defend. Kä defend ɛ bɛ rɔ yiëk defend kɛ yɛ. Wuni bi ŋuan ɛ nyar pua̱t ma kuɛ kɛ ŋa̱c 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 ɛ nyar jany ral kuɛt kɛn ral kila. To tell you the truth. Kɔn ɛ kɔn la fact la guic. Kɔn Nuääri ɛ kɔn rɔ cia bi lany puul kɛ mi thil thar. Lam nɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ liɛny nɛ banɛ ŋa̱c ɣöö consequence dɛ kɛnɛ mɛn ci diaal consequence dɛ ɛŋu. A raar ɔ la thiec kä ruaadɛ i̱ kumɛ Jinub Sudan ɛmɔ canɛ yiëëth kɛ jɛ kɔn Nuääri. Kɛ cɛn Riɛk Macar canɛ yiëëth kɛ jɛ. Kɛ kɛn kɛ jɛn ko̱r ɛ tuɔɔk kɔn kɛ 91. Ɛmɛn ɛmɛ ce̱tkɛ tämɛ. Dee yɛn ɛ yiëk di lɛ puc ɛ ɣöö dee South Sudan mi ŋäc yɛn te gaat Nuääri thi̱n ti la dee Riɛk Macar tekɛ thi̱n ɛ the unified force. Ku yɛn ɛ support ya wa näk ɛ White Army. I don't think it's a good idea. Kä I don't think you guys listening to your damn self. You are not listening to your damn self. Because if you are listening to your damn self, you shouldn't support this damn war between the White Army and South Sudan government. No. It's wrong. All what we can do is to tell them, back off. Back off, White Army, and return back to your home. Simple. That's the purpose of the unified force to go to Upper Nile to prevent the chaos. But mi ci kɛn a wurɛ wä bikɛ bi yiëth kɛ kumɛ. Oh yes, we do not have a choice but to defend ourselves. Kä to tell you the truth, we are not the government of South Sudan to give up. The civilian call themselves White Army be the one to give up. It doesn't matter how long it takes, how much it takes, how it takes. We will prevent such thing. Ci ɣa̱l ni jɛ bi lat. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thɔŋ nath, kɛ thɔŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ lam na thuɔ̱k, lam na ja̱ ŋa̱c nɛ a thuɔ̱k la wä gua̱a̱dɛ. Kɛ wä gaat kɔn a tɔ̱ bakɛ thuk a bikɛ thil raan. Run bia ci wä wiɛɛ i̱ ca na näk a kumɛ. Kä laŋkɛ yɛ i̱ kumɛ ca yiëëth ɛ kɛ na. Kumɛ ben i̱ jɛn kɛ mal. Ma luɔ̱nykɛ kä mɔ kä 7000 luɔ̱nykɛ kä kɛ wä bikɛ wä kam tɛt kɛ Nuääri Pangak. Simple. Ca kɛ luɔ̱ny inɛnɛ bikɛ Nuääri Pangak wä lɛl. Kɛ wä yɛn cia branch, cia bridge, cia wän all the way to Kondok. All the way juɔc yɛn na Käraŋ, juɔc yɛn ɣä kä Makal, juɔc yɛn ɣä nikä. Kä na bia kä juɔc kä tɔ̱tɔ̱ tɔ̱tɔ̱dun mi cikɛ loc jɔk yala. Bia duŋdu lɔ defend. Lo̱k yɛn i̱ ɣöö cikɛ ben kä yɛ cäŋ ɣädan ba yɛ bä mak. Ɛ jɛ lo̱k yɛn ɛmɔ. Lakin cia dee continue going further. All the way to Raŋ, all the way to Rebek, juɔc yɛn kɛ. Guic yɛ kumɛ Jinub Sudan dee nhök yɛn ɛmɔ. Kä yɔ bia wi̱ni kɛ kumɛ cɛ rɔɔdɛ mat kɛ tɛɛt. Kumɛ cɛ rɔ mat kɛ tɛɛt my ass. Aŋa lär yɛmɔ mat rɔ kɛ tɛɛt kɛ wee you are not listening. Kui̱ny ŋuani dan kɔn Nuääri. Bi kɔn thuk kɛ banɛ thiɛɛl a raan. Kɛ lac kɛ nyan di̱ŋ nyin yäär nyɛ wuɔr ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ti kɛ kɛn i̱ guɔp lar jɛ kɛ thɔŋ nath. Kɛ thɔŋ nath. Kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Yɛ jɛn math kɛ jɛn go̱o̱r ɣöö kamɛ kɔn Nuääri. Tin kiɛ yɛn Nuääri tin cɔɔr rɔ kɛ yɛn nɛ Riɛk Macar. Mi ku yɛn ko̱r ɛmɔ ku yɛn a support. Wa ya mi bɛ yiëth kɛ kumɛ Jinub Sudan. Well, cuarɛ jɛ puɔ̱r kɛ dee ɣöö Riɛk Macar tëë kɛ dic. Kä unified force ɛ ca lonyɔ. Ciɛ dec Salva Kiir Mayardit ɛn ɛmɔ. Ɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit a commander in chief according to the revitalized peace and agreement. Ɛ jɛn commander in chief, ɛ jɛn the president kä country. Mɛn te kɛ order. But kɛn all party ni diaal, military ni kiɛn kɛ kɛn ca mat tɔ ala unified force to defend the country, to defend things that are going wrong. Ce̱tkɛ mɔ wä kɔn wrong ɛ kɔn Nuääri. Kɛ wä kɛ kɔn nɛy tin wä wrong kä South Sudan. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan ɛ jɛn 2013 ɛ dan. Dee nɛ tɛr to max. But mëë ca bi yar ɛ kuäär cɔal Riɛk Macar ɛ ku yɛn ɛ lɔ support. Kɛn tämɛ bä lɛl yɛn ɛ support ɛ ba dec ɛ wä näk ɛ White Army. I don't even know what is your side for sure. Huh? Side dun ɛ side White Army kiɛ side dun ɛ side Riɛk Macar. Kiɛ what is this anyway? Ɛ jɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋdan mëë cɛ tiɛth ɛ cuɔt cɛ ri kɛ nyɛr puɔ̱t ma kuɛ, we are not continuing in that thing. Ɛn yɛ kɔn can bom. La jɛ, la jɛ leny ni ay, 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 ay. Kä tämɛ cɛ yɛn, ɛ yɛn ci kɛ ɣöö mɛn ŋa̱c kɛ ɣöö ŋa̱c ɛ yɛn Nuääri. Ɛ yɛn mɛn ci wac gam ni mɛn cɛ ko̱r ɛmɛ ku kap raar ɛ ca ku thɔk. Diɛw ɛ jɛ ba kumɛ Jinub Thudan ku juɔc raar. Are you kidding me? Ca tuɔɔk i̱ yɔ̱a̱t kɛ ni kumɛ Jinub Thudan ma cäŋ ɛ pan mëë tuɔɔk ko̱r kam Pangak kɛ ti la cual kɛ tɛɛt. Ciɛ jɛn. Cäŋ ni mɔ cɛ wä bi lany, cäŋ ni mɔ cɛ wä bi lo̱w ce̱tkɛ buɔmɔ. Ciɛ jɛn the reason ëë dan ëë. Ciɛ jɛn. Ɛ ɣöö bäth i̱ ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Mëë ca yɛ wä mak kɛ lath. Bia kɛ nyɔk ɛ juɔc jɔk ciakä näk, ciakä näk. Bia luny ciëŋdun. Lip yɛn ram ɛ bi rɔɔd nyɔk ɛ luny jɔk bi yɛ bi mak ɔ. Ci ɣöö ku yɛn ɛ thol kɛ lëw yɛn ɛ thol ɛ kɛ Bentiu. Bi yɛn ɛ bi thol rɛy Jikäny. Ku yɛn ɛ thol rɛy Lɔɔkä. Ɛ ni ɛ rɛy Pangak. Ɛ wä yɛn. Bɛ la wä lo̱ny yiëëth kɛ yɛm. Cɛ bi la wä lo̱ny yiëëth kɛ yɛm. Cia mec cia duŋ gɔrä ya yɛ mat thi̱n. Go̱r yɛn ɛ ɣöö bia däk mɛ Makal kɛ gökdun ɛ useless ɛnan ɛ cual i̱ Makuac something. Mɛ lɛt example kɛ puɔ̱nydɛ. Ji̱n mi ɛ ji̱n göök deri example lɛt kɛ puɔ̱nydu. Where do you get that from? Thilɛ göök mi lɛ example lɛ lɛt kɛ puɔ̱nydɛ. Inɛnɛ jɛ ŋuɔɔk ɛ lɛpdɛ, ha? Inɛnɛ jɛ ŋuɔɔk ɛ ŋuäkdɛ, ha? Inɛnɛ jɛ ŋuɔɔk ɛ ji̱thdɛ, ha? Inɛnɛ jɛ ŋuɔɔk ɛ ciötdɛ, ha? No. Kä göök diaal tëë canɛ ŋa̱c ti ci pɛn, ti ci ben dhɔran wal, including Kun Thɔl Kuac, cä ka nyothɛ. Kɛ ŋɛɛ jɛ bä la̱t ni society kä duɔ̱ɔ̱r. Ci Makuac bi lät rɔɔdɛ kä duɔ̱ɔ̱r ŋuɔk ɛ lɛpdɛ ciɛ luäŋ kɛ ŋuɔk. Ci bɛ rɔɔdɛ kɔn ŋuɔk ɛ lɛpdɛ kiɛ ɛ rɔ kueny ɛ ram kɛɛl kä kɛn ci Pangak ɛ rɔ. I̱ beri bɛ ŋuɔk lɛpdɛ mut dɔ̱ŋ thuɔ̱k ɛ ca pat. Lɛp liɛl nyiman jɛ dee wä lak ni piny. Kä dɔ̱ran kɔn Nuääri a te bɛ ku kɔn ɛ support ɛ kɔn ɛ hay, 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 hay. Ci na tekɛ gök bɛ ko̱r bɛ tɛr bɛ ja̱ŋ juɔc raar. No, no, you wrong. Göök ti la ben kui̱c ɛmɔ tɔ̱ kɛ göök wal ti la cɔal kɛ ma jek ciɛnni. Cikɛ riɛl perfect tëë kɔn tëë la pɛn. Thirɛcdiɛn kɛ Kun Thual kɛ Lual Nyaŋ Thuan kɛ Nyaduɔl kɛ Tuŋ Kuac Ba Ŋuaŋ kɛ Lual kɛ ŋa̱n. Göök diaal tëë kɔn including Ŋundɛŋ. Ŋundɛŋ la guic ni riɛk mi bä rɛy Nuääri. Ma dee Nuääri bi näk kɛ lath la guic ni yɛ. Ci Ŋundɛŋ a wee bia guic ɛ rɛy pal, a ŋuɔkdɛ ŋuɔɔdä, a lɛpdɛ kamaraar, a ji̱thdɛ ŋuɔɔk, a ciötdɛ ŋuɔɔk. No. Those are not the perfect work. Perfect must come to help the society that he was born in. Kɛ riɛk diaal ti ku kɛn kɛ face. Ciɛ wee ba wä nɛn jɛ i̱ ba kulɛ wee i̱ ɛ Kuoth. I̱ mɛn ŋuɔk ɛ lɛpdɛ jɛ lɛpdɛ luɔ̱ŋ ɛ mun bɛ bä ruac. Makuac kä yiëë nɔmɔ di. Ŋuɔt ɛ ji̱ kɛ cäŋ däär mɛn di pel ya kuay luɔt ɛ ram. Okay. Kiɛ kɛn nɛy diaal ɛ tɔ̱ɔ̱t ɛ ku la nyuuth ɣöö ŋuɔk ɛ ŋuɔk dɔ̱dɔ̱. Mi ci ram kɛl jiök i̱ ber jɛ likɛ mut dhɔaaru bɛ ŋuɔk lɛpdä. Bɛ ŋuɔk ŋuäkdä. Aŋu ken yɛ cu lar nɔnɔ. Mɛ dee rɔ ŋuɔt kä ruaat ɛmɔ kä mɛ la ja cat inɛnɛ ɛ ŋɛpdɛ la ja cat inɛnɛ. A lo̱c ciɛ lä thi̱n ɛ gɔaa ŋuɔk yɛ nɛnɛ. Ciɛ riny ɛ gɔaa inɛnɛ. Ciɛ ɣöö ŋi̱i̱c yɛ rɛc a puɔl bä kuɛ. Lɛ di nyin pɛl lɛ kun a bi lany puɔl kɛ mɛ jek cin ti la guic kɛ United States. You mother sucker. Ɛ jan dɔ̱run yɛn Nuääri bä. Dɔ̱ran bi kɔn thuk ɛ banɛ thiël a ran thi̱n. La te ni kɔn a paw paw nɛnɛ kɛ ji̱ mɛ jek cin ni. Ci Riɛk Macar ben te ni ji̱ kɛ paw paw. Cɛ ji̱ kɛ näk kɛ 32 years. Makuac ci lɛ ben ɛ te ni ji̱ kɛ paw paw. Wun nyaaŋ mëë dan ma nyuɔɔn and all that. Ni ɛ Makuac bä bi ɛ näk Lɔw bä. Kɛ ɣöö ma nyuɔɔn näk ɛ Lɔw kä wun nyaaŋ näk ɛ Lɔw. Okay. Ma nyuɔɔn näk ɛ Lɔw kä wun nyaaŋ näk ɛ Lɔw. Ni ɛ mɔmɔ bä ba lɛ nyɔk ɛ näk ɛ Lɔw. Ram ɛn cä kɛn kɛ rɔɔdɛ yɛ Riɛk Macar. Kä mɛ jakä mɛ yɛ ŋa̱c cɛ riŋ rɛc. Ɛ lö bi ɛ wä näk kumɛ Jinub Thudan ci ɛ bä näk wun Nuäär. Dee näk bä. Kɛ ɣöö ci lɔc Nuäär ku thɔk kä yɛ. A jɛ ɣöö ɛ too dangerous. What wrong with this guy? Ti kɛ kɛn go̱o̱p la jɛ kɛ thɔŋ na. Kɛ thɔŋ na naath kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ kɔn banɛ nyimandan Nyan Ciɛw Timothy, Nyatɛr Timothy, banɛ jɛ kɔŋ ɔ te lɛt. Kɛ master degree in te ka̱m raar. Nyan Ciɛw Timothy lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ nyam mi gɔaa. Nyan Ciɛw Timothy lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, my sister, my cousin. Ɛ ji̱n mother of six children. Ɛ ji̱n mother of full time job. Kä cu ji̱n a mother of full time school. Kä wä go̱o̱ri jɛ wä bi gɔ̱a̱ru bi jɛ cuɔp. Ci gaatdɛ bi ja̱ bɛ pɛr ben. Rɔm mi gaatku yɛn a gua̱th dhɔaaru ni kun lam. Ciɛ go̱o̱r a puc a wä biɛ la̱t kɛ lɔcdu kɛɛliw ɛn duel gɔ̱rä nɔmɛ. Well, ma thiec dak kɔn nɛy diaal te ŋa̱c kɛ ji̱. As a mother of six children, as a mother of full time job kɛ almost 20 years. Kä full time job duel gɔ̱rä kɛ 6 to 7 years working on your master degree. Alhamdulillah, ci Kuoth dhi puɔth. Kɛ ɣöö Kuoth mi lät rɔɔdu kä mi gɔaa, mi lät society kä mi gɔaa, la ya puɔthɛ. Ɛ jɛn ku Kuoth la puɔth kɛ jɛ mɛ Nyan Ciɛw. Kä ɣöö bi gaatku cuɛɛku kɛnɛ nyiŋku diaal bikɛ raise tɛth lɔcdu. Kä tɛth lɔcdu kɛ latdu. Kä tɛth lɔcdu kɛ duel gɔ̱rɔdu. Ci ŋu tuɔɔk ɛ tämɛn. Ci your master degree MA ci jɛ ka̱m raar. Which is the very fantastic. Which is the example kä other women. Tin guic jɛ duel gɔ̱rä bɛcɛ bɛcɛ tämɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ gaat kä ta̱a̱ kɛ nɛmɛ. No. Riɛk ni ɣöö mi ken duɔ̱ɔ̱r lath lät ji̱ raan. Duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lath lät i̱ bɛ lät thilɛ mi pendiɛ. Everything is possible kä jɛn wäl ɛ tɔ kɔn thi̱n. Ci Kuoth kɔn cak kɛ cätdan. Banɛ mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa banɛ jɛ ŋa̱c. Ci Kuoth kɔn cak kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan lät ikä. Kɛ ɣöö mi ci kɔn rɔ bi lät ikä. And then cakdan ban la thing. Ci Kuoth ɛ lar i̱ ŋɔak diaal i̱ cikɛ bia smooth. Cikɛ bia smooth from the dap ɛ dap kɛ ji̱ mi ci bi raar ji̱ muɔɔr. Kɛ smooth mëë ti ji̱ muɔɔr mëë kɛ ji̱ gölä, wa cath lac raar gölä, wa cow lac raar gölä, wa ruac wunɔ mëë ti ji̱ muɔɔr yala. But dee ci käny raar cɛ thuɔ̱k ci ŋɔak diaal bil a jɛn a ku la wak kɛ jɛ ŋuɛt a lieth nyin, ŋuɛt a lieth an ma käny raar rɔ käny raar rɔ buny ni. Ya ŋa̱c ci lat kä thoŋ tuɔɔk. Ci mi ce̱tkɛ nyɛr pua̱t ma kuɛ cɛ ku thoŋ ben. Mi tëk ce̱tkɛ nyɛr pua̱t ma kuɛ cɛ ku thoŋ ben. Bi buɔth a näk ba wiee bɛ wiee bɛ rɔ moc kɛ wak bi man a kulɛ bi lueth. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r bɛ cu jek a bɛc puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö cɛ bä raar wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ca kɔn cak thi̱n ɛ Kuoth ɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan lätdä kä our survivor ɛ ɣöö banɛ rɔ lätdä kä. Our failure to do so. And then nyin kɔn diaal cikɛ bia smooth. Ɛ jɛn ku yɛ la guic yɛ mɛ nyam mi gɔaa la nɛ diaal tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath la give up kä life. La kɛn a wee life is nothing. Kɛn jɛn ku la tëëkɛ suicide mi ce̱tkɛ nyɛr pua̱t ma kuɛ la na ruan näk. Kɛ ɣöö tëëk wec muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ bam. Kä bam ɛ tɔ̱ ci kɛn bi wee away. Bam ɛ tɔ̱ bikɛ face. Kä mi face kɛ ciɛ jɛn the end of the life. Ciɛ jɛn the end of your life. You will overcome them when you say so. Ci Kuoth kɔn cak ba rɔ̱dan läth kä ɛ ci läth tan kɔn pɛn. Ɛ jɛn bi kulɛ fight kɛ ji̱ ɣöö bi master degree du bi jɛ ka̱m raar. Ci bachelor ka̱m raar back then. But ciɛ go̱rɛ let me continue. Ɛŋu bi pen ɣöö bi PhD ka̱m raar ɔ nyam ɛ gɔaa. Lät rɛy ni ji̱ tɛ̈th lɔaac, la̱t rɛy ni ji̱ tɛ̈th lɔaac. Kä Naath International Radio America nyan ciɛw. Ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn ci bi rɔɔn mëë cä ji̱ nɛn cäŋ ɛ dan. Ŋi̱i̱c yɛ Tennessee cä päl 17 years ago. Cä ɣɔth kä Midwest. Kä run tëë kɔn tëë dee kɔn thɔŋ ɛ mi 2006 and 2005 a wä kä 3 and 4. Ɛ jɛn nɛ ku bachelor rɔ lɛ ka̱m raar. Kä jɛ la̱t kɛɛl ɛ dan dee ti thi̱n ni mëë bi̱i̱ni kä Africa. Ɛ jɛ la̱t kɛɛl ɛ ti thi̱n. Mëë bi̱i̱ni kɛ 99. A lo̱ ti kɛ 24 years thi̱n a lat ɛmɔ. Cua ji̱ kuɛn ni thi̱n. Ci duel gɔ̱rä tuɔɔk ti̱i̱n ɛ rɛy lat ɛmɔ. Amäni mi ce̱tkɛ tämɛ ti thi̱n. Derɛ ku lat tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t mi tetdi. Congratulations kɛ your MA ɛn ci ka̱m raar. I am very optimistic that you will continue your education until you earn PhD. Kɛ whatever the reason is. Kɛ ɣöö mɛ go̱o̱ri jɛ mɔ bi jɛ lat. Ɛ jɛn ɣöö bi your society bi jɛ luäk kä bi rɔɔdu luäk bi gaatku luäk. Mɛn ni ɛ gaatku ba cuɛ ŋa̱c ɛ kɛn ni nɔnɛ. Mi ci man a ku thuɔ̱k ɛ gua̱r kä ŋuan nɛy kɛ ŋuan ɛmɛ ca kɔ dap kä kɛn ɛ give up. Ɛŋu bi nɛy pen ɣöö bakɛ tɔ duel gɔrɔm. Ɛmɛn ni ɛ kɛ ri̱cniku diaal, your fellow women diaal, your fellow women eyes around the world. Nuäär women eyes. Li̱eŋdiɛn kɛ jɛ nyan ciɛw tëëkɛ gaat bäkɛl. Kä cɛ master degree ka̱m raar kä cɛ bachelor degree ka̱m raar. Ɛŋu bikɛ pen ɣöö bikɛ yiëë di̱i̱t ɛn ka̱m raar kä mɛn a tɔ̱. They will not give up. They will do what you did. Ciɛ dɔŋ ɛ ben pen ji̱ ɣöö di̱t ɛ wä duel gɔ̱rä. No. Ciɛ gaat ɛmɛ dee pen wä duel gɔ̱rä mɛ ɣöö ti kɛ gaat. No. Ciɛ bɛc pua̱a̱ny. No. Ɛ ɣöö you are not interesting to do your damn self a favor. But mi ciɛ go̱ri bi rɔ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Well, bi jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nyin wec muɔ̱ɔ̱n kɛ pain in the ass. But mi ken jɛ accept ɛn pain in the ass. Ɛ guic jɛ ɣöö bi ŋuak diaal ben bɛ ra ɛ kɔc ɛ kɔc ɛ kɔc. No, you wrong. You are not belong to this world. You are belong to nothing. Ti kɛ kɛn i̱ go̱o̱p lar jɛ kɛ thɔŋ na kɛ thɔŋ na yɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Yɛn o cɛ tëëkɛ kɛl mi ci dee ruëëc. Dämandan ni Kɛy Dɛŋ, I am sorry. Dämandan ni Kɛy Dɛŋ bɛ tekɛ concert. Bɛ tekɛ concert kɛ ɣɔn 23 kä pay ɛmɛ mɛ ti kɔn thi̱nɛ. Cuarɛ jɛ pɛr ruëëc Kɛy Dɛŋ, the artist. Bɛ tekɛ Christmas with family and friend concert mi ba through kɛ ɣɔn 23. Kä pay ɛ la cual kɛ pay inɔ, wɛrɛ wä diɛn tɔ kɔth thin ɛ dhɔr mi la cual kɛ Calgary, Alberta, Canada. Mi luni ɣöö dämandan ni Kɛy Dɛŋ ɛ jɛn the second concert kä jɛ ɛn ɛmɛ. Mi luni ɣöö ni mëë bee kä Canada 6, 7 years ago. But ɛ tämɛ cɛ go̱r ɣöö bee Christmas walɛ kä the year 22 ɛmɛ. Bɛ lat kɛ tɛ̈th lɔaac kä ɣöö bɛ ciɛ mani diaal bɛ kɛ cɔl kä jɛn concert ɛmɔ bɛ la wä tuar thi̱n. Ba jɛn the second concert kä jɛ ni mëë bee kä North America. Dämandan ni Kɛy Dɛŋ, the artist. Canɛ jɛ support kɔn gaat ji̱ keny kɛ ɣöö jɛn gatdan. Ba kɔn kulɛ wä lorɔ Lɔw. Ba kɔn kulɛ wä lorɔ ji̱ Pan Gak. Ba kɔn kulɛ wä lor ɔ jɛ Bentiu. Canɛ gatdan kɔn ji̱ käc mi cɔal i̱ Kɛy Dɛŋ canɛ jɛ support kɛ jɛn concert ɛn ɛmɛ. Tëëkɛ diit ti ji̱ diɛn ti ca rialikä ti bɛ wä lat ti kɛ kɛn ɛ göök ti, I mean, ti bɛ wä kɛn ɛ ɣän ni yɛn gaat Jikäny. Yɛn gaat Gatjiök tin bä Kɛy Dɛŋ kä yɛ. Yɛn gaat Ciɛ Waŋ tin bä Kɛy Dɛŋ kä yɛ. Duɔl a ja̱ lät ji̱kɛ. Mi luni ɣöö kɔn Jikäny mi wanɛ wä wä bi Lɔw kɔn kulɛ ŋa̱c i̱ canɛ wä kä duŋ gatdan. Bi Lɔw kulɛ ben. Kɔn yɔ kɔn Gatjiök mi canɛ wä kä duŋ gatdan mi cɔal i̱ Kɛy Dɛŋ. Bi Gatjaak bikɛ kulɛ ben. Kɔn yɔ kɔn nɛy ti la cɔal kɛ Ciɛ Waŋ mi canɛ wä kä duŋ gatdan. Bi thuk tiecni Gatjiök ti kɔ̱kiɛn bikɛ kulɛ ben. Inɔ raan la ja̱ support ciɛ mani. Ɛ ɣän i̱ canɛ Christmas with family and friend. Mɛ ca throw ɛ Kɛy Dɛŋ kä East Concert. Canɛ jɛ support kä gua̱a̱th ɛn an a ba la̱th thi̱n. Ɛ hotel ɛ la cɔal kɛ Blackfoot Hotel kä Calgary. Ti kɛ kɛn gööp lar jɛ kɛ thɔŋ nɛ, kɛ thɔŋ nɛ na. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ ɣän Ci Bärɔn Bol kä Naath International Radio America here in USA. Cuarɛ jɛ pär wee jɛ. See you kä Friday. Ti la cuɔt.